Hello everyone, welcome back to Glory English Language Academy. Our today's lesson is writing about checking and karate. Let's get started. 7a. Read the students' homework below. Find any character mistakes with spelling, past simple, singular or plural, comparatives or superlatives. အောက်မှာပေးထားတဲ့ကျောင်းသားတစ်ယောက်ရဲ့ homework ကိုဖတ်ပြီးတော့ spelling, past simple, singular or plural, comparatives or superlatives စတဲ့အမှား10ခုကိုရှာပြင်ပေးရမယ်။ဖတ်ပြီးတော့ပြင်ကြည့်ကြရအောင်။ On Saturday, we went by bus across the desert. We meet a lot of peoples. The peoples in the villages was friendlier than in the city. At night, we stayed in a camp. It was not very comfortable, but it was more cheaper than the hotels. We buy all our food in markets. ဆိုရင်အမှားပြင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီနေရာမှာ spelling mistake spelling မှာနေတယ် desert လို့မဟုတ်ဘူး desert လို့ပြင်ရမယ်နောက်ထပ် mistake တစ်ခုက past simple mistake met လို့မရေးပဲ meet လို့ရေးထားတယ် people မှာလည်း s ပါနေတယ် singular or plural mistake people လို့ပြင်ရမယ် another singular or plural mistake people villages အနောက်မှာ where ပဲဖြစ်ရမယ် past simple mistake friendlier ကလည်း spelling မှားနေတယ် IER လို့ပြင်ပေးမယ် stayed ကို stay လို့ပြင်ရမယ် past simple mistake comfortable ကလည်း spelling မှားနေတယ်နောက်ထပ်မှာတစ်ခုကလည်း cheap အတန်တန်နဲ့ထွက်ရတာဖြစ်လို့ cheaper ရဲ့အခြေမှာ more မလို့ဘူး comparatives mistake bought လို့မရေးပဲ buy လို့ရေးထားတဲ့အတွက်ကြောင့် past simple mistake ဒါဆိုရင်အမှား10ခုကိုရှာတွေ့သွားပြီ This is the end of the lesson. Have a nice evening. Bye-bye.